Azul fell-awen, ansuf yes-wen ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi abrid-nneɣ toujours ar tmurt n Leqbayel, ar zzman n Ccix Muḥend U Lḥusin. Ass-agi ad d-neḥku ɣef temsirt n Ccix. Taggara ad d-neḥku akkagi-nni ɣef zzman imaren i d-bedden di teswiɛt-nni, am lweqt-agi-nni, icuba lweqt-agi i d-yella akkagi-nni, qqaren-as zzman ajdid. Ayen nniḍen qqaren-as Skuti neɣ Skuti neɣ. Muhim, tagini d yiwet, amek ara d-tiniḍ, d yiwen wezrim aqdim, ur yettɛeddayen ara. Ma akka d-tiniḍ ɣur-neɣ trak bu ccaqurt. Maca ɣas yenna-yas akka, deg wul-is yeẓra belli lweqt d ayen ibeddel, yessawal akken nniḍen. Wayagi ibeggen-it ccix anda nniḍen. Imxalaf diɣen yiwen uxuni, netta d warraw-is, yuɛer amek ara mǧazin, ur yufin ara tifrat, yenna-yasen umɣar: Ala yiwen i mazal ad yefru gar-aneɣ, i izemren ad yefru gar-aneɣ. Neṭqen warraw-is, nnan-as: Anwa wa? Yerra-yasen-d, yenna-yas: D Ccix Muḥend. Nnan-as: Dɣa kker-d ɣur-s ad nerzu. Dɣa kkret-d ɣur-s ad nerzu. Mi wwḍen ar Ccix Muḥend U Lḥusin, yekcem qbel umɣar, yeḥka-yas i ccix. Dɣa yenna-yas ccix: Ruḥ tura, ini-as i warraw-ik ad d-qerben. Ruḥen warrac, hedren-as i ccix, ula d nutni. Mi fukken, yessawel ccix, uxuni-nni-ines, yenna-yas: A leflani. Anɛam a ccix. D acu ara d-tiniḍ di Skuti? Telha akka. Wah a ccix, yella wi yellan am nettat? Neɣ telha? Ulac nnig-s, anɛam a ccix. Yenṭeq ccix ɣer uxuni-nni, yenna-yas: I ma truḥeḍ s-yis ar ssuq, ad teqḍuḍ yis? Yerra-yas-d uxuni, yenna-yas: Anɛam a ccix, anɛam a ccix, ur tqeṭṭuḍ ara yis. Yenṭeq ccix ɣur-s, yerra-yas: Ihi nekkni s yemɣaren, am Skuti. Yenṭeq uxuni ɣur ccix, yenna-yas: Anɛam a ccix, awal-agi ur t-fhimeɣ ara. Yenṭeq ɣur-s ccix, yenna-yas: Askuti telha, ur tt-yif wara, lameɛna d tsekka taqdimt, ur tqeṭṭuḍ ara yis ass-a, akken nekkni s yemɣaren. Lhu, nelha, ma d qeṭṭu, ur d-nqeṭṭu ara. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.